Bismillah wa bihamdihi wa ahlan wa sahlan bihabibina wahid minhuma Syekh Ahmad Faruq wa thani ala kamal. Alhamdulillah fi hadzal masjid ismuhu Masjid At-Taqwa Fanshor ahadul masajid fi jazirah. Hada min akabir al-masajid wa huwa alhamdulillah fi asna' tullab at-talibat, walakin الآن في فرصة العطلة كانوا اسمها يعودون إلى بلادهم، وهذا من الجماعة صلاة المغرب. وإن شاء الله يعني بعد الفرصة نطلب منكم التوصية والتوجيهات على ما نرجو إن شاء الله، وإن شاء الله وجزاكم الله خيرا كثيرا على هذه الزيارة pada hadis salah. Alhamdulillah bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin muslimat, kita didatangi oleh dua syekh, ya tentunya atas undangan kita. Ya, syekh ini insyaallah akan berada di tengah-tengah kita sampai besok pagi. Ya, kita insyaallah dapat ngaji. Ada kesempatan ini ba'dal maghrib bainal isya'ain, ya, sekalipun sebentar tapi insyaallah bermanfaat. Kemudian insyaallah nanti jam 4 sudah kita mulai tahajud berjamaah di tempat ini. Ba'da subuh kita ngaji insyaallah sampai waktu syuruk. Karena itu mari kita bersama-sama ya ramekan daripada pursa kesempatan yang sangat baik ini. Ya, jangan kita sia-siakan. Ya, mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat barakat dari Allah Subhanahu wa taala. Mari kita awali majelis ini dengan kita membaca salat an-nahdatain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ala sahbihim ajma'in, wa an tu'ammira nahtatal watani wa nahtal banati bi furu'ihima ila yaumiddin, wa an tansurana wa tabtaha alaina tarzuqana wa tahfazana taghfir lana wal jami'il muslimin ya Allah ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Tapi ini butatun kita belum datang ini, jadi seadanya saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fahayyakumullahu jami'an ayyuhal hudurul karim. وأهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء المبارك الذي نتحدث فيه عن الأخوة والتعارف في الإسلام ونبذ الكراهية والتشدد والتعصب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau menyampaikan bacaan basmalah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
dan menyampaikan terima kasih atas sambutan daripada kita semua di Masjid Pancor ini. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu yang barakah, yang bermanfaat untuk keselamatan kita dunia wal akhirah. Singkat saja. العنصر الأول من عناصر هذه الكلمة هو عن أهمية الأخوة والتعارف بين المسلمين، فأقول ومن الله سبحانه وتعالى أستمد العون. العنصر الأول من عناصر هذه الكلمة عن أهمية الأخوة والتعارف بين المسلمين، فأقول ومن الله تعالى أستمد العون والتوفيق. إن الأخوة الإسلامية تشريع رباني ومبدأ إسلامي، وليست مجرد عادة اجتماعية موروثة يتوارثها الأبناء عن الآباء، بل هي ضرورة دينية. يدل على ذلك قول الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة، وقوله تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Masya Allah, Syekh mengatakan di dalam Islam ini adalah perlu merupakan satu kesatuan untuk membela dan memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan semata-mata Islam ini datang untuk dia mendatangkan hal yang tidak bermanfaat bagi masyarakat, akan tetapi khususnya untuk mendapatkan manfaat yang sebesar-besarnya, terutama sekali dalam silaturahim, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan innamal mu'minuna ikhwah. Dan demikian juga dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa, dan seterusnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan sungguhnya orang mukmin itu adalah bersaudara. Ya. Kemudian wahai umat manusia, kami jadikan semua adalah dari laki dan perempuan, dan kami jadikan ada bernegara, bermasyarakat, supaya masing-masing dapat saling kenal dan seterusnya. ومما يدل على أهمية الأخوة بين المسلمين أن الله سبحانه وتعالى قد امتن على عباده المؤمنين بأن جعلهم إخوة متحابين بعد أن كانوا أعداء متقاتلين، فقال سبحانه وتعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita manusia sebagai umat yang harus saling cinta mencintai. Tidak boleh kita mengadakan persoalan yang membuat kita satu sama lain renggang. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan di dalam Al-Quran udhkuru ni'matallahi alaikum, silakan semua mengingat dan menyebut terus nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kamu semua. Di saat pernah terjadi permusuhan, tapi semuanya itu akan sirna berkat daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna rabitat al-ukhuwah al-islamiyah min aqwa al-rawabit wal-alaqat al-insaniyati ala al-itlaq. ويرى أهل العلم أن رابطة
الأخوة الدينية أقوى من رابطة النسب. أخوك في الإسلام، هذه الأخوة أقوى من أخوك من النسب. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم عندما هاجر من مكة إلى المدينة وأقام الدولة الإسلامية كان حريصا على ترسيخ مفهوم الأخوة الإسلامية بين الصحابة، فآخى صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار حتى يجتمع المسلمون جميعا تحت ظلال هذا المفهوم الكريم. Masya Allah, ukhuwah Islamiyah itu adalah lebih kuat daripada ukhuwah keturunan, ya, karena ukhuwah Islamiyah itu datang daripada bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyebabkan masing-masing daripada umat itu saling cinta, saling bantu dalam kebaikan, di mana dicontohkan sebagai contoh yang sangat besar adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berhijrah, ya, dari Makkah ke Madinah semata-mata untuk memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, utama yang paling prioritaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersatukan dan mempersaudarakan antara, ya, umat-umat yang ada, kelompok-kelompok yang ada, kabilah-kabilah yang ada di Madinah Al-Munawwarah, sehingga menjadi umat yang sebaik-baik umat untuk memudahkan perjuangan membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا عرفنا أن الأخوة في الإسلام لها مكانة عظيمة وأهمية كبيرة، فينبغي أن نعلم أن لهذه الأخوة آدابا ينبغي أن تتم مراعاتها، وهذه الآداب كثيرة، لكنني سوف أكتفي بذكر 5 منها حتى لا أطيل على حضراتكم. Masya Allah, ukhuwah Islamiyah itu mempunyai tempat yang tersendiri, mempunyai tempat tersendiri di dalam memperjuangkan agama Allah, sehingga di dalam hal-hal tertentu tidak ada yang sulit, tidak ada yang sulit. Begitu mereka diajak, begitu mereka dipanggil, mereka bersegera dengan tanpa ada perhitungan, dengan tanpa ada pertimbangan-pertimbangan, karena yang menjadi prioritas mereka adalah majunya agama Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui bimbingan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. من هذه الآداب التعاون بين المسلمين، لأن الله سبحانه وتعالى قد أمر عباده المسلمين بالتعاون فيما بينهم فيما يحقق لهم الخير والتقوى، فقال سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ta'awun, kerjasama antara kaum muslimin dalam satu arah perjuangan Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat mendamakan dan sangat mencintai, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan bahwa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Silakan kerjasama, gotong royong untuk memperoleh, untuk mendapatkan sukses dalam kebagusan dan ketakwaan, dan jangan sekali-kali saling bantu untuk kemaksiatan dan hal-hal yang melawan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن هذه الآداب أيضا التناصر بين المسلمين، ومعناه أن ينصر المسلمون بعضهم بعضا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قيل: يا رسول الله، ننصره مظلوما فكيف ننصره ظالما؟ قال صلى الله عليه وسلم:
بأن تمنعه من ظلمه فذلك نصره. Demikian juga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menganjurkan supaya masing-masing dalam golongan kaum muslimin itu harus saling bantu, baik orang yang dizalimi maupun orang yang menzalimi. Bagaimana orang yang menzalimi itu dapat dibantu? Orang yang menzalimi itu cara kita membantunya adalah mencegahnya supaya jangan melampiaskan, jangan mengadakan kezaliman terhadap saudara-saudaranya, karena mereka mempunyai hak hidup yang sama, baik yang dizalim maupun yang menzalimi. ومن هذه الآداب أيضا التراحم بين المسلمين، ومعناه أن يرحم المسلمون بعضهم بعضا، وأن يود المسلمون بعضهم بعضا، وأن يتعاطف المسلمون بعضهم مع بعض. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وفي هذا الحديث الشريف تشبيه للمجتمع المسلم بأنه شيء واحد وليس أشياء متفرقة، وشبهه بالجسد إذا تألم عضو من أعضاء الجسد فإن جميع الجسد يتألم بتألم هذا العضو الواحد. Kebiasaan yang dianjurkan oleh agama kita hendaklah masing-masing dari kita itu saling sayang, ya, saling kangen. Jangan ada di antara kita yang tawagut, yang saling benci. Karena orang Islam itu seperti yang dinyatakan oleh baginda Rasulullah SAW, seperti halnya satu badan. Apabila tangan yang dikenakan oleh penyakit, semua badan akan merasakan demam, akan merasakan sakit, akan ikut, ya, tidak bisa tidur dan tidak enak, ya, tidak enak badan. Walhal yang sakit itu adalah satu daripada anggota badan. Nah, begitulah seharusnya kaum muslimin jangan saling tinggalkan, tetap bersatu dalam satu tujuan, yaitu untuk kejayaan bersama, keselamatan bersama, dan keafiatan, kemaslahatan bersama. Baru akan kelihatan bahwa Islam adalah dinul ukhuwah, dinul ta'awun, dan seterusnya. ومن آداب الأخوة في الإسلام التناصح بين المسلمين، ومعناه أن ينصح المسلمون بعضهم بعضا لما فيه الخير. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قيل: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فالنصيحة لله تكون بعبادته وحده لا شريك له، والنصيحة لكتابه تكون بتعلمه وتعليمه، والنصيحة لرسوله تكون بطاعته واتباع أوامره واجتناب نواهيه، والنصيحة لأئمة المسلمين تكون بالسمع والطاعة في المعروف وفيما يرضي الله سبحانه وتعالى، والتعاون معهم فيما فيه الخير للمسلمين، والنصيحة لعموم المسلمين تكون بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Hal-hal yang perlu diperhatikan oleh kaum muslimin juga supaya menjadi satu identitas, ya, suatu ciri khas adalah at-tanasuh bainal muslimin, saling nasihat, ya, antara kita kaum muslimin.
di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya ad-dinun nasihah. Qala liman? Qala lillah wa li rasulih wa li kitabih wa li a'immatil muslimin wa li 'ammatil muslimin. Nasihat pada Allah Subhanahu wa taala apa maknanya? Supaya kita tetap mempertahankan akidah kita. Akidah kita jangan digoyahkan, ya. Jangan bisa bergeser dari yang benar menjadi akidah yang salah gara-gara suatu janji daripada seseorang yang tidak bertanggung jawab. Kemudian nasihat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam apa maknanya? Supaya kita selalu taat dan setia kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan sebagai rasul, dan sunnahnya selalu kita ikuti. Nasihat kepada kitab Allah Subhanahu wa taala apa maknanya? Kita pelajari, ya, kita pahami, kita amalkan apa yang menjadi kandungan daripada kitab Allah itu. Nasihat bagi pemimpin Islam yang dimaksud adalah kita taat, ya, karena siapapun dan apapun golongannya, dari manapun lahirnya pemerintah itu, tapi itu pemerintah yang sah, tidak ada alasan selain daripada kita taati, kita ikuti apa yang diperintahkan, apa yang dianjurkan. Demikian juga untuk ammatihim, untuk umum, ya, nasihat untuk umum maknanya kita kerjasama, ya, sekelas, ya, daripada kita harus kerjasama untuk membela kebenaran, ya. Bagaimana supaya nasihat untuk Allah, untuk Rasul, untuk kitab, untuk a'immah itu dapat dijalankan secara bersama sehingga semuanya mendapatkan kemanfaatan. هذه الأخوة التي تكلمنا عن أهميتها وعن آدابها لها حقوق كثيرة ومتنوعة ما بين حقوق عامة وحقوق خاصة، لكننا هنا في هذه الكلمة الموجزة سوف نكتفي بذكر حديث صحيح عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يشتمل على أبرز وأهم هذه الحقوق، والتي إذا التزمها المسلم إنه أحرى به وأجدر أن يلتزم بغيرها من هذه الحقوق. Di samping itu perlu kita ketahui bahwa masing-masing kita mempunyai hak, ya, masing-masing kita mempunyai hak daripada kaum muslimin itu harus dihargai, harus dihormati. Jangan sampai hak orang itu ya, dikoyakkan, ya, atau dirusak, ya, sehingga kehormatan daripada kaum muslimin itu akan menjadi goyah, akan menjadi rendah, ya, karena masing-masing tidak menghormati, ya, satu sama lain. Hak itu ada yang sifatnya ammah, ada yang sifatnya umum, dan ada pula yang sifatnya khusus. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqul muslimi 'alal muslimi sittun idza laqitahu fasallim 'alaihi وإذا دعاك فأجبه وإذا استنصحك فانصحه وإذا عطس فحمد الله فسمته وإذا مرض فعده وإذا مات فاتبعه. الحق الأول من هذه الحقوق إذا لقيته فسلم عليه. يا أيها الناس أفشوا السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحق الثاني وإذا دعاك يعني إلى وليمة أو عقيقة أو غير ذلك فأجبه، أي فاذهب إليه ما استطعت إلى ذلك سبيلا ما لم يكن ثم عذر أو مانع يمنعك من الحضور.
وإذا استنصحك أي طلب منك النصيحة فانصحه، فعليك أن تبذل له النصيحة بكل صدق وبكل أمانة وبكل إخلاص. وإذا عطس فحمد الله فسمته، يعني فقل له يرحمك الله. وإذا مرض فعده، يعني فزره واقرأ له الدعاء أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إلى آخر هذه الأدعية المأثورة. وإذا مات فاتبعه أي اتبع جنازته وما يسبقها من الغسل والتكفين وغير ذلك. Masya Allah, antara lain hak-hak daripada kaum muslimin satu sama lain itu adalah seperti yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW melalui sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an, di mana Rasul SAW menyatakan hakul muslim alal muslim sittun, hak orang muslim itu atas orang muslim yang lain paling tidak ada 6. Yang pertama, apabila anda ketemu hendaklah mengucapkan salam. Jangan kita kikir untuk mengucapkan salam, lebih-lebih untuk menjawab salam. Apabila kita diundang oleh teman ya untuk merayakan mensyukuri suatu nikmat akikah misalnya, ya atau sunatan misalnya, atau keberangkatan haji, umrah dan lain sebagainya, pokoknya kita diundang, silakan undangan itu supaya diisi. Apabila anda dimintai nasihat, jangan juga kikir, jangan juga pelit memberikan nasihat. Apabila terjadi bersin, ya apabila dia mengucapkan alhamdulillah, hendaklah dia dijawab dengan yarhamukallah. Apabila sakit, hendaklah dijenguk. Dan apabila salah seorang daripada saudara kita meninggal dunia, hendaklah disolati, diikuti dia ke makbarahnya, ke kuburnya, kemudian diselesaikan dengan sebaik-baiknya sebagai hak muslim atas muslim. Demikian. العنصر الأخير من عناصر هذه الكلمة والتي أختم بها هو عن أضرار التعصب والتشدد. فإن التعصب والتشدد من الأمراض الخطيرة التي أصيبت بها مجتمعاتنا الإسلامية، سواء أكان تعصبا مذهبيا أم تعصبا عقديا أم فكريا أم عرقيا أم غير ذلك من أنواع التعصب، لأن هذا التعصب يتنافى تمام المنافاة مع مفهوم الأخوة التي تحدثنا عنها آنفا. Allah, yang penting juga adalah kesetiaan. Ya, kalau boleh dikatakan fanatik, ya, fanatik Islam, fanatik kaum muslimin itu harus ditunjukkan, karena tanpa ada jiwa kesetiaan, rasa kesetiaan, kesetia kawanan misalnya, tidak fanatik ya sesama ya, Islam, itu nanti akibatnya akan bisa merendahkan masing-masing daripada kaum muslimin. Apabila dimuliakan oleh orang, kita ikut merasa mulia, kita ikut merasa bersyukur. Dan apabila kaum muslimin itu dihina ya oleh orang, ya hendaklah kita merasa keberatan. Itu yang dibutuhkan juga, rasa ta'assub, ya, setia kawan, atau dengan kata lain adalah fanatik daripada beragama, fanatik menjalankan akidah, fanatik menjalankan syariah, dan fanatik yang menjaga kehormatan dan kemuliaan kaum muslimin. هذا التعصب والتشدد له آثار مدمرة للفرد والمجتمع، كما أنه من صنيعة أرباب الاحتلال الذين زرعوا بذور التعصب بين أبناء الأمة الإسلامية ليعمل على إضعافها وفصل مكوناتها، ومن ثم يتهيأ لهم السيطرة على هذه المجتمعات واحتلالها والاستفادة من خيراتها. Ta'assub ini, kesetiaan ini atau kefanatikan ini tentunya punya pengaruh, ya,
punya pengaruh yang nyata ya, di dalam kehidupan kaum muslimin. Apabila tidak ada yang namanya kesetiaan atau ta'assub di dalam satu kelompok itu, bisa kelompok itu menjadi amburadul ya, dan tidak ada keteguhan, tidak ada kekuatan daripada kelompok itu kalau satu dengan yang lain tidak saling memperhatikan. Wa hadha at-ta'assub in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala jahli sahibihi wa ala 'adami ikhlasihi, fa inna man lahu ba'un من العلم يعني شيء قليل من العلم أو له شيء من الإخلاص فلن يعرف إلى التعصب سبيلا ولن يعرف التعصب إليه سبيلا. Yang namanya kesetiaan atau kefanatikan itu sangat berpengaruh, baik orang itu apabila mempunyai ilmu dan punya keikhlasan di dalam hidupnya, di dalam berjuang, akan semua daripada masyarakat itu akan memperoleh ya kenikmatan, memperoleh rasa senang daripada kehadiran ya, daripada kehadiran masyarakat yang punya sifat kesetiakawanan dan kefanatikan. كلنا يعرف أن السبب الأول والرئيس الذي منع كفار قريش من الدخول في دين الإسلام واتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنما هو التعصب لدين الآباء والأجداد، كما حكى القرآن الكريم عنهم في غير آية، بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة أي طريقة في العبادة وهي عبادة الأوثان والأصنام وإنا على آثارهم مقتدون. وفي موضع آخر ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة، وفي موضع آخر ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين، فحملهم التعصب المقيت البغيض على رفض الدعوة الإسلامية التي قامت عليها البراهين اليقينية. Semua dapat diketahui itu ta'assub itu adalah lebih cepat berpengaruh, lebih cepat menjadi kenyataan katanya, sehingga apa yang menjadi kebiasaan daripada orang tua, kebiasaan daripada keluarga, kebiasaan daripada leluhur itu akan bisa dipertahankan, ya, kalau tidak dengan ketangkasan ya, kehebatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan agama Allah, agama Islam ini, ya, selalu akan gagal. Akan tapi dengan kehebatan, dengan kefasihan, kebalagahan dan keluar biasaan baginda Rasulullah SAW, orang-orang yang fanatik keturunan, ya, orang yang fanatik kebangsaan, orang yang fanatik daripada jahiliyah itu bisa ditaklukkan dengan semudah-mudahnya dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu akan mengatakan wa inna ala asarihim muqtadun. Kami ini ya mengikuti jejak daripada bapak-bapak kami, datuk-datuk kami. Ya, begitu itu menjadi alasannya. Tapi Rasulullah SAW tidak putus asa, ya, selalu dia dengan gigih ya memperjuangkan agama Allah sehingga tersiarlah agama Allah, terutama sekali ya di dua kota, ya, kota Makkah dan kota Madinah. وعلاج هذا التعصب يتمثل في تعزيز وتقوية قيم التسامح في نفوس المسلمين وترسيخ مفهوم الأخوة الإسلامية فيما بينهم،
وهذا لن يتحقق إلا إذا توافر عاملان مهمان. العامل الأول تحقيق الإخلاص لله سبحانه وتعالى، ومعناه تخليص النية مما يخالطها ويشوبها من الأغراض الدنيوية كالمال والجاه والظهور والسلطة وغير ذلك. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله سبحانه وتعالى: أنا أغنى الأغنياء عن الشريك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. فينبغي بل يجب على كل مسلم ومسلمة أن يحقق الإخلاص لله سبحانه وتعالى، فإن الإخلاص دواء لجميع الأدواء القلبية. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Kita tidak diperintah kecuali untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keikhlasan. Agama ini semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena A, bukan karena B, bukan karena pangkat, bukan karena mau dijodohkan, bukan karena mau mendapat uang, bukan mau mendapatkan keuntungan, akan tapi semata-mata keikhlasan karena Allah Subhanahu wa taala, baru dia menjadi abid, ya, ahli ibadah yang sukses. Allah Subhanahu wa taala sangat tidak suka apabila hambanya itu bersyirik kepada Allah Subhanahu wa taala, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan apapun makhluk Allah Subhanahu wa taala, baik itu matahari, baik itu batu, baik itu bulan dan seterusnya. Karena ana agdal agniya, ya. Saya adalah yang paling kaya daripada orang kaya. Jadi tidak butuh, ya, selain daripada ibadah secara ikhlas kepada aku, mandat Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas itu adalah merupakan obat, ya, daripada segala macam penyakit ria, penyakit sum'ah, penyakit ujub, penyakit apa, semuanya itu akan disingkirkan apabila ikhlas yang akan maju di hadapan kita, di masing-masing pribadi kita. InsyaAllah dengan demikian apa yang kita lakukan akan menjadi berarti dan berguna, ya, bagi kita sendiri dari Allah Subhanahu wa taala. العامل الثاني الذي يجب أن يتوافر حتى يتم علاج هذا الداء العضال هو أن يفهم المسلم الدين الإسلامي فهما صحيحا موافقا لمفهوم أهل السنة والجماعة، وذلك فيما يتعلق بالعقيدة أو الشريعة أو السلوك. ويجب على كل مسلم ومسلمة أن يبتعد عن مفهوم الفرق المنحرفة التي غالت في فهم الدين أو جافت عنه، بل يجب عليه أن يتبع منهج أهل السنة الذي يتميز بالوسطية والاعتدال، فهو وسط بين الفرق كلها، لا إفراط فيه ولا تفريط ولا غلو فيه ولا تقصير، وهو أبعد ما يكون عن التشدد والتعصب. Yang diperlukan juga supaya masing-masing orang Islam itu dapat menunjukkan, ya, agama yang benar, ya, agama yang benar. Dalam beragama harus kita secara wasatiyah, ya, jangan keras, ya, dan jangan pula lembek, ya, jangan terlalu keras sehingga nanti bisa dikatakan, ya, aliran keras atau teroris, dan jangan juga
ya terlalu lembek ya sehingga tidak mempunyai kekuatan untuk memperjuangkan agama. Jadi istilahnya wasatiyah itu ya memang diprogramkan, diproklamirkan oleh ya TGB kita juga ya, alhamdulillah di mana-mana selalu dia memproklamirkan, selalu dia mengkampanyekan ya ad-dinul wasatiyah, jadi agama Islam itu agama yang wasatiyah, itulah yang paling dihajatkan oleh umat pada saat-saat sekarang ini. أختم كلمتي مع حضراتكم بحديث عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ينصح فيه المسلمين بعدم التشدد ويبين لهم أن هذا الدين ليس مجاله التعصب ولا التشدد ولا أي أمر من هذه الأمور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه فسددوا وقاربوا، يعني لا تتشددوا في أمور الدين. إذا عرض عليكم أمر فاختاروا الأيسر منه ولا تتشددوا، لأنكم إذا تشددتم فسوف يشدد الله عليكم كما هي سنة الله تعالى والتي حدثت مع بني إسرائيل من قبلنا. Beliau mau menutup ceramahnya dan pengajiannya di kita bahwa agama kita ini alhamdulillah agama yang toleran, agama yang gampang, agama yang mudah. Kita tidak boleh membuat kesulitan, ya, tidak boleh membuat hal-hal yang memberatkan, ya, diri kita sendiri, memberatkan umat, ya, karena agama ini adalah agama yang hanifiyah, agama yang yusrun. Jadi alhamdulillah wa syukurillah ya kita dapat mengikuti pengajian yang luar biasa sekalipun singkat, dan kita sebagai mutarjem juga sebenarnya ya tidak siap, ya, ada mutarjem tapi ya barangkali ada halangan, tapi alhamdulillah apa yang kita terima pada majelis ini pada saat bainal isya'ain, waktu yang sangat berkat ini, insyaallah bermanfaat bagi kita dunia dan akhirah, ya. Kita tidak merasakan secara zahir, akan tapi berkat keikhlasan dan kebersamaan kita, ya, kita mengiring ulama ini dari jauh. Terkenal Mesir, ya, adalah ya, kota ilmu, ya, siapa yang datang dari sana akan membawa manfaat seperti yang kita lihat sendiri, ya. Ini tambahan ini dari masyayikh kita, tuan guru kita yang datang dari Mesir, TGB, Dr. Salah, Dr. Aziz dan lain-lain sebagainya, ya alhamdulillah dapat kita menimba ilmu dari mereka. Demikian juga melalui mereka ini yang dua ini, insyaallah nanti kita minta bi'sah seperti dulu pernah terjadi, Syekh Jum'ah Fatihullah, ya, di Ma'had menjadi dosen tetap, ya, di Ma'had. Mudah-mudahan nanti bisa kita minta ke negara mereka, ya, ke Jamiah Al-Azhariyah di Mesir. Melalui Syekh ini kita minta, baik untuk kita di Ma'had di sini, ya, buat dua, insyaallah nanti kita saling bantu, ya, karena agama itu adalah saling bantu. Jangan kita lepas kesusahan maupun keberatan itu kepada satu pihak. Apabila kita saling bantu, insyaallah akan menjadi mudah dan sukses. Demikian juga kami nanti di Ma'had di Praya, ya, insyaallah kita minta juga. Makanya kita undang Syekh ini dengan harapan yang baik ke depan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan. Jazakumullah khairan katsiran ala hadhihi tawsiyah, masyaallah nafi'ah jiddan wa nafi'ah marrah. Qawakumullah katsarallahu amsalakum. Jazakumullah khairan katsiran. Demikian Bapak-bapak, Ibu-ibu, insyaallah besok pagi ba'da salat subuh, Syekh kita yang lain, yang kedua ini namanya Syekh Ahmad Faruk, juga kita akan mendapatkan tausiah. Karena itu mudah-mudahan subuh kita yang besok ini dapat lebih ramai daripada subuh-subuh sebelumnya, ya, karena kita akan mendapatkan manfaat pengajian
daripada syekh ini. Dapat kita ilmu, dapat kita berkenalan, ya, pedasang dengan alim, ulama itu akan memberikan syafaat, ya, diberikan hak syafaat oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti. Mudah-mudahan dengan ilmunya kita dapat keberkahan dan keberadaannya sebagai ulama kita akan mendapat syafaat biiznillah subhanahu wa ta'ala. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Atas segala kekurangan daripada terjemah ini kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.